Banyak lo, jadi iyo bacarito tiok hari ka urang tuo ko, sanang nyo lai babaliak ka kabudayaan awak baliak. Iyo, kini sacaro di dinas patang dibahas dah. Bagaimana kini awak mamasuakan baliak ka kurikulum, harapannyo sarupo itu, Diak. Jadi, sahinggo generasi mudo nan kini ko jan sampai kahilangan bana. Nah, samantaro di sisi lain, Diak, kini banyak lo dari lua nagari urang mampalajari silek. Jadi, awak kuatir kalau seandai generasi mudo lengah, Diak. Iyo. Nah, jan beko dak 10 tahun lai, awak harus baraja generasi awak ka lua nagari untuak mampalajari silek awak, ndak? Iyo. Kan sayang awak model itu, kan? Ah, itu aja. Hang ndaknyo. Iyo. Alah. Iyo, kadang iduang se. Oh, jadi tampang lah yo ka badagok. Ah, cubo badagok tinggi gadang tu dah. Pulang jo oto, kama jo oto, nyantang di lua nagari. Ah, itulah nan maaja silek awak ka lua nagari. Iyolah. Ah, urang lua nagari. Ah, tapi kalau etek ciek di Padang se nyo di Mato Aia. Ah, Cino. Iyolah. Oh, lai pernah lah dia, dari mana, dari lua lah, ya? Mato Aia etek, urang Padang. Iyo. Itis namonyo. Ah, kini Itis tu, oh, sampai kini lah. Iyo. Nyo japuik di Cino tu. Ah, basobok Itis di Duri. Iyo. Eh, urang basilek di ma, kato. Tu di rumah Cino itu ah, caknyo. Iyo. Sia tu, cak. Itis namo etek. Sampai etek liek game. Iyo. Nyo lah pulang. Iyo. Ah, patang etek, oh, pai ka ko, ka Tanah Sirah. Iyo. Nyo panggia etek di, oh, bako etek. Siko usah. Ah, manga tu deh. Itis pulang deh. Di ma nyo? Oh, nyo takana anak main-main kamari, iyo tasabuik-sabuik iyo namo Iso, cak namo mamak, cak. Iyo. Ah, tu kini, akhirnyo lah pulang, cak. Ah, bisuak kok tibo nyo, iyo tunggu deh, siko dinyo. Iyo. Ah, tingga nomor HP sampai kini tu, ado di ma lah. Iyo. Ah, di Mato Aia tek Padang mah. Iyo nah. Oh, jadi lah dulu tek mandidik urang lua surang yo, tek? Iyo, Cino. Tapi nan mandidik bana inyo. Iyo. Nan inyo baguru ka etek, kapak etek jo etek, Itis ko, di Mato Aia. Iyo. Ah, dari tu inyo lah inyo pajual baliak. Ah, tu urang Cino. Iyo. Lah kaniak-kaniak inyo. Kalau oto gagah, nyo baliak oto gagah urang Cino. Jadi, sudah rancak tu, cik. Ah, jadi inyo lah kateh ka bawah, jadi Cino. Jadi inyo lah tatarek di urang lua lah nyo. Iyo lah, Tek. Patamonyo etek nah dak. Etek lah tuo wah. Iyo. Ah, badoso etek kalau indak. Iyo. Ciek ka Mato Aia nah se nyo, etek lah. Ah, Pakanbaru dulu deh, etek dah ingek. Iyo. Banyak tu. Aduh, Pak lah berak rumah. Iyo. Mak Surya. Iyo. Oh, jadi Mak Giliang ko nan partamo, tahun bara lah, apo, Tek? Oh, nan Mak Giliang tu lah tahun sapo deh? Tahun 60-an, 70-an? Ndak. Tahun 80. Alah, lah, tahun 80 ya. Lah, tahun 80 jo 75 tu masuak ka nagari. Iyo. Mak Giliang. Tinggi gadang, iyo gadang putiah iduang se. Tanjui iduang lo. Tanjui jo iduang apak tu. Ah, pernah Tek basilek baliau lah? Lai. Lai, ya, Tek? Lai, di Sirah tu. Iyolah. Ah, jadi sudah itu beliau lah mancari apo itu. Lah, yang nan paliang hebat dulu lah. Iyo. Mak Giliang tu lah kalua nah. Iyo. Nah, kalau etek dak sobok etek tu duo ampoknyo. Tapi lai tak pernah yo tagak nah. Iyo. Etek. Iyo. Nah, nan hebat urangnyo nyo yo mamintak urang yo dio bari tu lah ingin. Nan di siko, Iyo. baiak dikatokan Mak Dani ciek. Iyo. Nan apo. Tapi kok nan bujang-bujang tu, tu lah banyak rente. Iyo. Lah silek kana rami se. Iyo. Kok siko siapo katonyo itu, itu ngajari apo dulu tu. Nah, jetek dak lo sasuai dah. Iyo. Yang tu balain-lain pandapek dah. Iyo. Dak main kalau jetek, kalau nyo katuik awak di urang tu yo katuik, areknyo tu ah. Iyo. Ah, etek iko, etek paciknyo dah. Iyo. Etek pacik, etek jijik keluar tu, etek bawa tagak badaruik ko nah. Iyo. Lapeh nah. Ah, jadi, dak, ko tangan kida ka lah, lapeh ko apo jo kida ko dipaluik. Iyo. Ah, tu main gigik dah, itu dak sudah awak dah. Iyo. Dapek tulang apo mari ciek lah, rabun ciek mato ni nyo lah. Iyolah. Ah, udah main tinju lah awak siko. Iyolah. Ah, jadi nyo iko gigik. Alah nyo gigik awak urang tu iyolah. Cubo cari aka. Iyo. Ah, kalau awak nyo katuik urang kayak tu ah. Iyo. Ah. Jadi awak tu bisa tangan urang. Iyo, Ah, tu awak tagak deh. Dikunci nah, diparik nah kunci e, Tek. Tu diparik nah kunci e. Itu etek nan bisa. Nyo maaja-aja anak urang eh. Tapi kok kini wak cek-cek tadi, awak lah lamah. Iyo, jadi sekadar ado itu doh. Iyo. Ah, bisa. Marah lah. Ah, tu tagak. Oh, caro awak mambayia jo kaki. Iyolah. Kalau baru-baru kan ndak buliah doh di sampai. Iyolah. Bagak, nah, Tek. Iyo, kok main jo pisau, etek dak jo pisau dulu doh, etek jo kayu buek seperti pisau, ah, cubo lah ilak itu. Iyolah. Urang kalau urang nan apo, lah agak mulai nyo sandiang jo kaki sih, bisa nyo buek pisau. Iyolah. Jadi jo kayu dulu. Iyolah. Tu baru beko lah agak pasiah tu baru jo pisau. Iyo. Takah itu etek nan bisa, nan taralah. Iyo. Kok kini mah, bak cecek tadi tu iyolah kurang. Iyolah. Awak lah lamah. Iyo. Yo, seiring umua. Ah, dah 55. Tapi semangat etek ko samo, kalah lah nan mudo rencana kato. Lah, bak cecek tadi eh. Iyo. Lah ka balakang, Pak. Oh, kalau bacaliak semangat nan tuo-tuo ko, Tek. Ayo, amun nan mudo-mudo kan acok nyo bapagadang, Tek. Ah, pai turuik nan tuo-tuo tu agak sakali-sakali, tapi pandai-pandai, wah, wah, iyo deh. Kok etek, kalau nan mudo-mudo, tapi kok nak iyo. Iyo. Etek kan ndak lo nak apo mana, Iyo. tapi kok nak iyo. Tu bajaleh-jaleh jo etek tu, ah. Iyo. Etek bari juo. Iyolah. Lambek-lambek. Iyolah. Nah, itu. Siko kan, oh, aco. Ah, selain silek, kesenian lain biaso, tari piriang, kayak, Tek. Ah, etek dak bisa itu dah. Oh, silek, eh, silek ciek se etek bisa. Iyo, nan hobi je, Tek. Iyo, itu se nan hobi tari piriang tu. Lah etek cubo lah. Iyo. Maleh etek. Iyolah. Joget-joget. Nan rami etek sangik etek buruak. Iyolah. Ah, tari piriang etek dak pandai, manga dak pandai dah. Urang kan badendang iko gai etek dak. Iyo. Etek ciek silek. Tapi nan punyo semangat-semangat gitu, dak, iyo dak babakat je tadi. Mudo lah. Ambo anak-anak nan lah gadang ndak kanai kaki lai ka kecek lah. Iyo, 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 dek lah barumah ka. Sabalun tu tanyo lagi nyo. Nggih. Kok apak, etek iyo takah itu lah. Iyo. Lah babini anak lah ka pai main bono. Paja layia anak tu nyo abok je cerek. Ah, tu lari se nyo, lari se bueknyo. Iyo. Lari tingga sapatu. Iyo. Ah, dak kanai di tangan. Lamak se di lo macian tangan awak tu lapuak gitu nah. Iyo. Tapi kok pandai. Anak etek nan ketek nan SMP kini tu ah. Iyo. Ah, tapi itu dak etek aja tu, tapi tangan dareh. Sadang awak se ka malapinyo. Nilak nyo ko ah. Kan etek lapia dah. Iyo. Nyo tagih sakali. Nah, tu nan kacik tu nan ka dipasiah tu. Iyolah. Nan SMP kini baru. Iyolah. Tamat kini SMP. Iyo. Oh, jadi tamat tahun kini dah? Iyo, tamat tahun kini SMP. Ah, itu nan ka dipasiah malapik SMA. Iyo dah, Kak. Urang tu badan agak tagok lah. Iyolah. Tinggi. Iyo, kalau harapan iyo jan sampai abih ndaknyo nanti. Iyo harus ado ndak taruih. Ah. Kok siko dak ado etek beko lai. Iyo. Anak etek. Jadi, nan tadi sia namo, Tek? Tu lai Diani. Diani. Iyo. Lai lo nyo, Tek? Lai saketek-saketek. Iyo. Jadi, kok sacaro apo, lai ado pewaris nan kok nan padusi tibo tong nan, Tek? Lai ado nyo. Tapi etek maaja ka anak-anak, Tek, sango kurang, Tek. Iyo. Etek iyo. Nan pakaian sa? Ah, kok pariasan tu iyo kurang dek etek. Iyo. Pariasan ka basilek tu, ah, tu dak ado dek etek. Saketek se tangannyo, ha, tu dek tu lah sanang se lai nah. Iyo. Saketek se lai nah. Kaki lakek, tangan lah lakek lai nah. Nyo anak-anak ko kok ka manilainyo, lapinyo. Iyo. Tampa se. Iyo. Abah caro dinyo mailakan. Etek kan pamareh. Iyo. Ha, tapuak. Ha, lah kaduo kali, tigo kali, dak jo ado ilakan dinyo, tu bodohnyo nah. Iyo. Ha, tapi pandainyo nagih nyo jang ka kanai. Iyo lah. Mambaiki di, ah, tu bisa anak tu, tu. Iyo lah. Iyo, memang lah ado bakat di dalam ni, jadi, ah, tu pandainyo managih awak. Ha, tu lah dori deh tu. Iyo lah. Pandainyo mailak, dilapinyo kaki, pandainyo maadok ikonyo. Iyo lah. Ha, nyo alih kaki tu tagak, tu ado kan. Oh, itu salah satu caro mempelajari bakat anak, yo, Tek? Iyo. Tapi lah dilapi agak tigo kali, dah disimbek ikuinyo tu, gai kaba, simbek tulang kariang tu ah. Dak ado nyo ilakan dah. Ha, itu dak ado akadnyo tu. Iyo. Tapi pandainyo, nyo tagih awak, nyo alih tagaknyo, eh. Nah, tu nyo tagih awak gitu ah. Tapi dak kanai dah nyo, nanti je ko ah. Ha, iyo. Tu ado akadnyo. Ado nan kacik ko ciek ni. Iyo. SMP. Pandai-pandai lah, pandai lah, pandai sakakik. Iyo, kadang-kadang awak padusi. Ado, ndak tantu se. Iyo. Ha, bajalan awak. Ado pamuda nan baolok-olok. Ha. Iyo, dicaliak dunia pulo zaman kini, Dek. Samakin ka muko, samakin jahia nampak, Dek. Jadi, kalau dak ado baka satiok alah, ayolah ka masak apo se. Pailak-ilakan, kalau awak laki-laki, pailak-ilakan sanduak. Lah tibo, lah inggok cau langau, lah titiak cau ujan. Iyolah. Ah, pailakan itu, sikit. Tu harus. Iyolah. Anak-anak harus dia. Soal mangeceknyo, baa, dimati urang nan dak ka tasingguang. Iyolah. Ah, jadi kalau duo kali, sakali duo kali, awak ni situ urang, tu aniang dak, kok cukuik katigo sarang samuik lah manggigik dak. Iyo. Apo lagi awak manusia. Ha, itu se deh.